Nou bilten pour sa Lendi le 26 Me. Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, Minis pour Transpor i klarifye ki diskisyon avek One Voice, lasosyasyon ki pe rod konpansasyon pour domaz moral e ekonomik pour viktim leksplozyon CCCL, pa'n totalman arete. Sef Ziz in dismiss en laplikasyon pour file en mosyon pour demann li pour sorti dan sa ka zarm e prevansyon terorizm. Renaissance Learning avek Minister Ledikasyon i organiz en formasyon pour bann formater lo platform myON e zouti nimerik pour ogmant kapasite literer e konpreansyon bann etidyan. Touzour dan bilten, Liniversite Sesel, an kolaborasyon avek Liniversite Oxford, i lans nouvo kour dan Data for Decision Makers pour en dire 10 zour. Bann artizan lokal i zwenn ansanm dan en marse artizanal pour komemor 87 an legzistans Korperativ des Artisans Sesel. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in klarifye ki diskisyon avek One Voice pa'n totalman arete, parey One Voice ti fer resorti dan en kominike lapres semenn pase. One Voice i lasosyasyon ki pe rod rekour pour viktim leksplozyon ki ti arive kot CCCL an Desanm 2023, ganny zot konpansasyon pour domaz moral e ekonomik. One Voice, lasosyasyon pour bann viktim leksplozyon ki ti arive kot CCCL an Desanm 2023, ti anvoy en kominike kot bann medya semenn pase kot zot ti dir ki zot pe aret tou negosyasyon avek gouvernman e lakonpannyen CCCL. Zot ti dir ki zot pe aprezan eksplor lezot mwayen pour rod lasistans e konpansasyon pour bann viktim. Dan son reaksyon lo desizyon One Voice, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki negosyasyon avek One Voice pa'n aret konpletman. In dir ki dan en let One Voice in osi fer serten Enn ki, par egzanp, ki sa minister i dan en fason fiks, i deside konbyen larzan sak household i devret gannyen. E dezyenm, zot le tou lenformasyon ki SIA avek local government, ki mannyer zot in ed tou dimoun, sa menm si sa led i piblik ouswa i konfidansyel. Trwazyenm, zot le ki gouvernman, par egzanp, i donn en loan CCCL sorti dan bidze pour CCCL pey zot en sel kou. Apre zot pa'n konsider ki CCCL i bezwen osi antre dan loperasyon pour li kapab pey zot. Ki nou, nou pe fer, nou'n zwenn zot dan en fason regilye isi dan sa lasal. E nou'n dir ki nou bezwen gete premyerman ki mannyer CCCL i kapab kontinyen son loperasyon, selman san servi dinamit. Dan milye Zen, i annan bann ekipman ki pe vini ki pou servi liquid oxygen pour crack granit, san eksplozyon. E sa experiment pou ganny fer Praslin. Sa bann enstalasyon in fini lo bato pe vin Mahé. Savedir dan milye Zen, CCCL pou envit One Voice avek nenport dimoun ki enterese, selman pa tro bokou, akoz i experiment lo Praslin, pour nou gete ki mannyer i efektiv vizavi granit. Si i efektiv, e nou pou kapab kontinyen loperasyon kot CCCL, sa pou en sours larzan pour met dan sa trust fund, 1 milyon roupi tou le mwan, pour kapab pey bann ki'n ganny afekte, moral damages avek economic loss. Minis Derjacques in osi eksplik bann posibilite ki kapab arive si One Voice i met zot ka an kour. Si sa lasosyasyon One Voice i deside met sa case an kour, i riske ki zot pa kapab montre si CCCL i koupab anba lalwa. Nimero 2, sak endividi ki pe claim domaz pou bezwen debout devan en ziz avek zot sertifika medikal, par egzanp, avek zot temwen, e prouve ki zot in ganny domaz. e ziz pou deside konbyen. E sa i kapab pran plizyer lannen, parey ou konnen. En ka i kapab pran 2 an, i kapab pran 5 an. E i annan gannyen, i annan perdi. Alor, gouvernman pou kontinyen avek sa zefor, premye, reparasyon bann lakaz ki reste, sa 2 ou 3% ki lakaz pa ankor ganny repare. Apre de, i pou kontinyen mediate, savedir sey ganny en settlement ant CCCL avek bann dimoun ki'n ganny afekte. One Voice i reprezant en poursantaz sa bann dimoun. Mon krwar i annan bokou plis ki 300, 400 dimoun ki'n ganny afekte. E nou ava kontinyen koz ek One Voice e nenport dimoun ki'n ganny afekte. E nou ava kontinyen gete ki mannyer CCCL avek zot i kapab tonm lo en lakor. Minis Derjacques i krwar ki One Voice pe met presyon pour negosyasyon al pli vit. I en stratezi negosyasyon ki zot anvi ki en keksoz pli definitiv i sorti kot CCCL. Ki kekfwa CCCL i promet pour met plis ki sa 25 milyon ki'n dir, 10 milyon cash, 15 milyon materyo. Materyo i kapab ganny vann, e zot kapab ganny cash sa 15 milyon, alor i vin 25 milyon. Apre sa 1 milyon tou le mwan, si zot vin an operasyon. Sa dernyen demann pa pe pran kont si pou vin an operasyon swa non. E pa pran kont ki CCCL i riske faid si en demann i ganny fer kont li ki beyond valer son lease, e sa lease i avek gouvernman Sesel, son lekipman ki bezwen repare, akoz en kantite in ganny afekte, e zot bezwen gouvernman Sesel pour zot kontinyen operasyon, nenport dimoun ki aste sa bann ekipman, e konbyen ki CCCL i annan dan kont. So, mwan mon krwar ki dan en fason ki en settlement i ganny achieve, ki keksoz i tourn normal pli vit, ki CCCL avek zot, zot antre dan sa relasyon anba sa trustee board ki'n ganny propoze, i meyer solisyon. Lakour Siprenm in rezet en demann par avoka ladefans pour fayle en mosyon pour demann Sef Ziz pour sorti dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Zot ti fer sa bomaten e Sef Ziz Ronnie Govinden ti donn avoka prosekisyon ziska 2 er apremidi pour prezant zot pozisyon lo sa demann ki zot in fer e zot in obzekte. Sa demann i baze lo desizyon Sef Ziz pour pa aksepte sa let ki premye akize dan sa zafer, Mukesh Valabhji, ti'n anmennen konmkwa ansyen Prezidan René ti'n donn li permisyon pour annan zarm kot son rezidans Morne Blanc. Avoka ladefans ti'n dir dan zot soumisyon pour sa demann ki Sef Ziz in montre prezidis anver zot kliyan, letan dan son desizyon i ti dir ki temwannyaz Msye Valabhji e menm pour ansyen sekreter prive Msye René pa serye e napa konfyans ladan. E alor, sa i donn en persepsyon ki Sef Ziz ti'n deza deside davans ki i pa pou aksepte sa let, ki ti en levidans kle dan zot defans. Sef Ziz dan son desizyon lo sa demann ti dir ki i pa'n aksepte sa enn levidans, me ki tou lezot pwen ki ladefans in vin avek i ankor la. Minister Ledikasyon ansanm avek Renaissance Learning in organiz en formasyon pour bann formater lo platform Mayon, en progranm nimerik ki bann zenn i itilize pour lir bann diferan liv pour ede avek literatir e konpreansyon. Sa progranm pe deza ganny servi dan plis ki 110 pei dan lemonn. Sa i en lot staz sa formasyon ki plis an term konpreansyon e solisyon pour ed bann zanfan amelyore dan sa bann tel domenn. Platform Mayon in devlope depi 2020 pour ogmant kapasite lir e konpreansyon bann etidyan primer. Atraver bann konteni personnalize e enteraktif, itiliz bann zistwar ek aktivite. Sa aplikasyon pa selman en bibliyotek nimerik, me i osi oditwar e anmas lenformasyon lo kantite liv e erdtan ki zanfan i pase lo la, parmi lezot benefis. Dan sa formasyon, zot in met lanfaz lo konman bann ansenyan i kapab servi sa zouti pour gid bann zanfan dan zot laprantisaz. Tou lekol in ganny loportinite pour partisipe, menm lekol prive. Chris Jobs, ofisye senior pour progranm laprantisaz kot Renaissance Learning, i dir ki zot bi se pour siport lekol e dekouver e sirmont bann defi ki zot fer fas avek dan domenn literatir. The comprehension average is a little lower than we'd like to see. So today is really about coming together and figuring out what is getting in the way of good comprehension. It might be sort of internet, it might be devices, it might be teachers haven't had the necessary training. Sometimes there's staff turnover, people leave and we have to train new teachers. So we're looking at all of those barriers and then we're going to brainstorm some solutions together. So it might be that some schools have already experienced those problems and have overcome, and we can share those sort of strategies with each other. So the academic paper looks at data from 2020 and 2023 P2 and P4 pupils. And we've taken all of the data that we have from myON and the STAR assessments, but also the national exam results. And we've seen that there is a very strong correlation between good comprehension and the national exam results. One of the key metrics that really sticks out to me is that 51% of reading takes place outside of the school day. Every book on myON has a quiz attached to it, and that looks at key comprehension areas like main idea, supporting detail, inference, interpretation, and vocabulary. Alongside that, we also have the STAR assessment built in. So every 3 months, pupils will take sort of a reading assessment to see if there have been any progress or growth in their reading. Zofisye prensipal progranm letid dan Minister Ledikasyon i koz lo rezondet akoz zot in war li neseser pour entrodwir sa linisyativ. Nou'n war pour dir i a boost up en pe lektir avek zanfan, since manrmay i kontan, enn manrmay i kontan servi bann digital devices. E dezyenmman, pour ed manrmay lir plis, so to speak. Akoz nou konnen pour dir manrmay pa tro tro pran liv pour lir, zot rely zis lo sa library. Be ler ou kapab met resours a zot dispozisyon dan en fason, dan en landrwa ki zot kontan. Overall osi pour nou se fer monte rezilta akoz nou war pour dir manrmay pa pe lir ase. Ler nou regard bann reading results, we are not really satisfied with it. So that is the main reason why. Apard sa formasyon ozordi, sa semenn pou annan diferan aktivite konm bann vizit e en latelye lo plan stratezi apre ki zot in kolekte bann data. Sa linisyativ i montre konman teknolozi i kapab met en nouvo lelan dan sistenm ledikasyon. Minister Ledikasyon i anvizaze kontinyen aplik itilizasyon teknolozi dan lezot domenn. Apre plizyer demann, Liniversite Sesel, an kolaborasyon avek Liniversite Oxford, in lans en nouvo kour ki zot apel Data Analysis for Decision Makers. An dot mo, servi data pour ganny en bon nosyon e amelyor desizyon dan nenport sirkonstans, ki pou ede ogmant kapasite bann travayer dan gouvernman. Sa kour i pou dire 10 zour e partisipan i ekspekte kapab byen konpran valer desizyon baze lo lenformasyon kolekte a tan reel. En ventenn travayer dan servis piblik pe benefisye atraver en kour dan Data for Decision Makers kot Liniversite Sesel. Sa kour in posib atraver en lagreman ant Liniversite Sesel e Liniversite Oxford, Langleter. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki alafen sa formasyon, i ekspekte ki bann partisipan a kapab gard sa kominikasyon avek Liniversite Oxford pour partaz bezwen akademik pei. Nou manda se anmenn lemonn akademik dan Sesel atraver liniversite, e osi Sesel i kapab sorti an deor atraver liniversite pour sa bann diferan domenn. Donk lefet ki Oxford in aksepte pour vin fer en course koumsa ki vreman demann isi Sesel, Data Analysis for Decision Making, nou vreman kontan akoz sa i premye ki nou pe ekspekte plizyer lezot course nou kapab ofer avek Oxford. Donk nou kontan ozordi ki nou kapab anpli en laklas, akoz i montre Oxford osi ki Sesel vreman annan lentere, akoz si napa personn ki enterese, zot pa pou vin kot nou, zot pou al en lot landrwa. Donk nou pe ekspekte, nou pe espere ki sa course i premye dan plizyer ki nou pou gannyen, e nou konnen pour dir i pou benefisye nou bann travayer isi Sesel dan tou domenn. Profeser Pushita Ariana, ki travay avek Liniversite Oxford, i enn parmi bann profeser ki pe donn sa formasyon. We're delighted to have this first course to launch the collaboration between University of Seychelles and University of Oxford. This course in particular is around data and data management for colleagues across the government ministries, departments and agencies who work day to day with data to learn how to better manage and use that data to improve the efficiency of processing, but as well attend to issues of security. So it's really taking everybody's level up a notch in terms of their engagement with data, which is quite fundamental and essential for many of the activities that we do. This collaboration is one that we hope will continue to grow through the demands that colleagues have and the needs that they raise across the ministries in particular, as well as the university. Liniversite Sesel in osi dir ki pou annan plizyer kour ki pou ede pour elev kapasite bann travayer dan servis piblik. Acknowledgement i mo ki ti deklar Alia Awad Siwali Ala konman venker senkyenm edisyon Spelling Bee, en konpetisyon ki ti fer dan Teat Nasyonal Mont Fleuri. 30 etidyan sorti dan diferan lekol lo Mahé, Praslin e La Digue ti partisip dan sa konpetisyon. The word is acknowledgement. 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 Alia Awadala sorti P6 primer Beau Vallon i gran venker senkyenm edisyon konpetisyon Spelling Bee. Alia in kapab eple plizyer mo acknowledgement parfetman. I was kind of nervous during the preparation, but I studied very hard. I tried my best. It's my second time. Navigation. NAVIGATIO. Navigation. Correct. Meyer perdan i en lot partisipan sorti Beau Vallon, Lukundo Siwale. Kian Shetty sorti Independence School in fini dan dezyenm pozisyon e Kamal Rose sorti lekol Bel Eau i fini trwazyenm. It was a long process. When studying, I would double check the words on the eighth, seventh, and sixth page, the hard ones. Me and my friend Alia, the winner over there, we would practice together during classes, lunchtime, and at home, my mom would help me and my dad would help me sometimes over the phone. It was a long process, but I'm still thankful for it. 30 etidyan in partisip dan sa senkyenm edisyon e zot ganny eliminen letan ki zot mal eple sa mo ki zot in gannyen. Spelling Bee i sa konpetisyon kot partisipan i eple bann mo a ot vwa, bokou fwa avek nivo difikilte. Your word is ornamental. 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 Correct. Your word is surveillance. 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 Correct. Thank you. Zoomed. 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 Zofisye prensipal progranm letid dan Minister Ledikasyon, Karen Madeleine, i dir ki bann mo i reste touzour en defi letan i ariv bann mo. Be selman nou, nou anvoy bann practice words prior to the competition, e langaz Angle li menm li i vast. I zis montre ou pour dir marmay i devret pe kontinyen angaz zot lekor dan liv, dan lir, whether it's digitally or physical books, They should keep reading so that they encounter the words, bann mo ki zot encounter. These are the words ki nou pe donn zot pour zot spell anler. Me bann mo ki a zot nivo, of course, nou challenge zot avek bann mo ki petet en pti pe pli pa a zot nivo. This is why you see some of them can progress successfully into the final. And, well, the fact ki zot in ariv la, zot tou dan final, i montre pour dir they are well knowledgeable to where words are concerned and they are able to spell the words that we've given them. La Msye Madeleine i dir ki ansanm avek lekip, zot a sey vwar ki zot kapab fer pour fer sa konpetisyon vin pli inovativ. Se Seychelles Centennial Women's Lion Club, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, ki'n organiz konpetisyon Spelling Bee. Sa lanons par gouvernman pour inisye en proze pilot ki entrodwir bann ler travay fleksib dan servis piblik pou size en deklarasyon ki Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal pou fer devan Lasanble Nasyonal demen. Deklarasyon pou fer par Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt. Dan lezot travay, i annan sesyon kestyon pour Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir lo plizyer size. Sa i enkli spor, rezidans bann dimoun aze e landrwa refiz pour bann viktim vyolans domestik. I pou osi annan en mosyon, pou annan de mosyon, pardon, enn i lo revizyon kod kondwit pour etidyan e dezyenm pe demann kreasyon en komite Lasanble pour etabli sirkonstans kot kat manm Lasanble pa'n soumet zot form deklarasyon lo zot byen ant 2023 e 2024. Coopérative des Artisans i selebre 87 an legzistans sa lannen. Pour komemor sa letap enportan, sa lasosyasyon in organiz en marse artizanal an kolaborasyon avek bann artizan Seselwa. Seremoni ofisyel sa marse artizanal in fer bomaten kot Coopérative Shop ki sitye obor Mize Listwar Nasyonal vizavi Liberty House. Depi 1938 ziska ozordi, 87 an pli tar, Coopérative des Artisans, ki ti konmans konman Home Industries, i en lasosyasyon responsab pour fer tou bann loperasyon e donn tou bann servis ki kapab kontribye direkteman ou endirekteman dan devlopman artizanal. Bann artizan in zwenn ansanm pour komemor sa gran zour. Sete dan form lar vizyel, defile lanmod e lanmizik renonmen an Kreol ki sa bann artizan in konmans sa lazournen. Silvio Dodin i en artis pour plizyer lannen e i dir ki i pa'n swiv okenn kour lar e design dan son lavi e se dan li menm ki in aprann e perfeksyonn son bann tablo. I ankouraz lezot zenn pour zwenn lar e lartizana akoz i annan bokou potansyel dan sa domenn. Depi ler mon'n konmanse, mon'n war diferan devlopman. E mon'n war pour dir mon kapab ganny mon reveni ladan. E plizoumwen, plis toulezour mon aprann nouvo keksoz e mon fer nouvo travay. Pour bann lezot zenn ki ti a voudre zwenn sa lar, eski ou pou ankouraz zot, e si wi, akoz? Wi, mon ankouraz zot, me selman ou bezwen konmans pti. Ou bezwen konmans li en fason kot ou pe aprann an menm tan. E an vinan konmsi ou devlope, ou pa pou ganny en gran benefis o konmansman, me selman ou bezwen devlope, aprann, e ou pou fer li dan lefitir. Mariette McKelvey i dir ki i santi ki napa ase piblisite e rekonesans lo travay ki bann artizan lokal i fer. E sa i rezon akoz napa bokou zenn ki antre dan sa pti lendistri. Dan de 1990, 94, nou ti o, nou ti top dan larezyon. Me apre nou'n desann, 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 akoz annan ler dimoun pa tro konpran lar e lartizana, zot fer li parey nenport ti biznes, vann pwason, whatever it is. Then i desann. Zot pa fer ase bann manifestasyon ki dir nou pe ganny en pri pour, ou konnen, fer bann egzibisyon ki zenn i war, i a war. A, be sa i vreman top. Then mon a join. Be ou pa kapab blanm li la pour konmsi ki pa ladan. Akoz i napa ase, i napa ase son lenportans dan pei. Petet nou devret follow zot, donn zot bann lide. Sa en keksoz ki petet nou konman sa lorganizasyon, fer bann zenn vini, montre zot pour dir, OK, ou pa pou ganny larzan ozordi pour demen. Me selman i en keksoz nob ki ou kapab al ladan, ki ou kapab kontinyen, ou kapab vwayaz lemonn, ou kapab fer lesanz avek lezot pei. Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, Msye David André, li in lans lapel pour bann artizan lokal apros son lenstiti pour okenn sipor. Letan Lenstiti Kiltir ek Lar ti ganny kree an 2021, enn bann keksoz ki nou ti panse e nou ti dir i enportan pour nou enkli dan nou bann progranm, se enkli artizana. Akoz avan ti annan National Arts Council, apre nou'n fer li vin National Arts and Crafts Council, akoz nou atas lenportans bokou avek lartizana. E mon ti a kontan ki nou kontinyen dan sa menm lespri. E nou laport i ouver, si annan okenn sizesyon, okenn keksoz, annou travay ansanm, annou pa ezite, akoz mon krwar i enportan ki nou gard sa laflanm alimen e ki annan larelev. E lo sa not, mon ti a kontan felisit zot ankor en fwa e dir zot ki kot Lenstiti Kiltir, sirtou National Arts and Crafts Council, nou la pour ed zot. Nou la pour siport zot. Pa bezwen ezite, okenn keksoz ki zot santi zot bezwen antre an dyalog avek nou, an partenarya avek nou, nou pou fer tou sa ki nou kapab pour fer sir ki sa travay ki zot pe fer, en travay vreman nob e enteresan, i kontinyen fleri e zot kontinyen reste gardyen nou leritaz. Swe bann artizan e lezot ki'n prezan i ki lartizana lokal i kontinyelman devlope e pran son vre plas dan lasosyete. Nouvobanq in donn en wheelchair Carlos Victorine, aze 10 an. Carlos i viv avek en kondisyon ki koz febles dan son misk e fer li difisil pour li bouze oubyen al lekol. Sa donasyon ti form parti zefor Lakoral Nouvobanq pour ed kominote. Zot ti travay avek Liam's Rainbow Foundation, en lasosyasyon saritab lokal ki siport bann zanfan malad, pour trouv en lakoz ki fer sans. Sa wheelchair ti ganny aste an servan pri larzan ki sa lakoral ti gannyen dan en konpetisyon sante. I pou ed Carlos bouz pli fasilman, al lekol, zwe e viv en lanfans pli normal. Nouvobanq e Fondasyon toulede in koz lo ki mannyer sa kado i plis ki zis en wheelchair, i donn Carlos lendepandans, dinyite ek lespwar. E avek sa, nou termin bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.